Alhaji Mohamed, Siriŋ Capacule, m be kumakaŋ kiliŋ fo la le. Niŋ i keta public figure ti, a loŋ dindiŋ mere mere le ka tara i lamoyi la, anduŋ wo dindiŋ mere mere le ka karaŋ ite la. Niŋ ite keta moo ti meŋ ŋa a loŋ ka a fo ite ka masiiboo le dundi society kono, wante i ka society dammaa le sobindi ɲoo la. Dindiŋolu taata i karanta wo la, wolu be muŋ ne ke la society kono? I ye hadamadiŋ je le. I la fondinkeyaa kono, i la baluwo kono, i be feŋ feŋ ke la, a ka taa ye beteyaa, mennu be karaŋ i nooma, i si a bete maa dundi noo. Bari niŋ ite keta society separating laa ti, wante ite keta society duɲoo laa ti, wante ite keta kuma jawu fo laa ti society kono, dindiŋ mennu be karaŋ ite la, wo sini wo be naa ke la muŋ ne ti? M baadiŋo, ŋa a je fondinkewo miŋ ka a kumandi, Jaabi Gasama, miŋ keta diyaamulaa doo ti, n si a fo miŋ ka kuma social media faŋ faŋ faŋ, miŋ be dendiŋ Gambia kuwolu la, aniŋ kuwolu miŋ be dendiŋ wo fannaa siifaalu la, miŋ keta society sambaɲaa, aniŋ fannaa jamaa. Maanaam, ate Jaabi Gasama, ate le kumata kuwo la miŋ be dendiŋ komediyanoo doo la i ka miŋ kumandi Baba Jah, miŋ keta Siriŋ Capacol, maanaam, aniŋ komediyan doo kote, i ka miŋ kumandi Alhaji Mohamed. A ye a tandi ko, i ka society karandi miŋ na, i ka video minnu fintindi, i la video minnu ka tara circulate kaŋ social media, i si muru, i ye wo video lamoyi kendeke, i ye i koroosi, i ye a juubee, i ka society karandi kuwo miŋ na. Aniŋ a ye a tandi fanaa ko, i be alifaa jamaa le faa kaŋ maloo la, i ye alifaa jamaa le fanaa faa maloo la, bari i ka kumakaŋ minnu fo, aniŋ fannaa jamaa. Maanaam, Jaabi Gasama tententa ka a tandi ko, miŋ keta dindiŋo na fannaa ti, wo kuma siifaalu, wolu ka dindiŋolu karandi miŋ na, a ko, i ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko, i be society kara la le, walla i be moolu ke la kiliŋ ne ti, bari i maŋ ɲaŋ ka kumalu fo la, minnu ye a loŋ ko, a be society separate la le, walla a be moolu janjandi la le, miŋ si fitinoo niŋ kuu doolu wuluu noo Gambia kono, aniŋ fannaa jamaa, aniŋ fannaalu miŋ be dendiŋ wolu la. Maanaam, Jaabi Gasama ye wo fannaa siifaalu bambandi le faŋ faŋ, ka yaamaroo jindi Mohamed Dabo ye, miŋ keta komediyanoo doo ti, aniŋ komediyan doo kote, i ka miŋ kumandi Baba Jah, miŋ keta Siriŋ Capacol, a ko, i si muru, i ye taa i la video lamoyi, i ka minnu fintindi, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wolu la. Wo kamma la, a maŋ jere diyaamoo siyaa wo fannaa to, bari ko, cokoroo ka diyaa woloo daa le kono, miŋ keta Siriŋ Capacol ti, aniŋ Mohamed Dabo, i fanaa ka finti le faŋ faŋ, ka i la opinion fo moo doolu la karoo la. Wo kamma la Jaabi Gasama fanaa ye a la opinion fo, moo juubee la tariyaa kono kayiroo kono. Alhaji Mohamed, Siriŋ Capacule, m be kumakaŋ kiliŋ fo la le. Niŋ i keta public figure ti, a loŋ dindiŋ mere mere le ka tara i lamoyi la, anduŋ wo dindiŋ mere mere le ka karaŋ ite la. Niŋ ite keta moo ti meŋ ŋa a loŋ ka a fo ite ka masiiboo le dundi society kono, wante i ka society dammaa le sobindi ɲoo la. Dindiŋolu taata i karanta wo la, wolu be muŋ ne ke la society kono? I ye hadamadiŋ je le. I la fondinkeyaa kono, i la baluwo kono, i be feŋ feŋ ke la, a ka taa ye beteyaa, mennu be karaŋ i nooma, i si a bete maa dundi noo. Bari niŋ ite keta society separating laa ti, wante ite keta society duɲoo laa ti, wante ite keta kuma jawu fo laa ti society kono, dindiŋ mennu be karaŋ ite la, wo sini wo be naa ke la muŋ ne ti? Gambia ɲiŋ mantooroo le be laariŋ kaŋ. Alhaji Mohamed, Siriŋ Capacule, Ala ke Ala ye, Ala ke Kiilaa ye, ko Ala be ntelu niŋ atelu bee niyo taa la ɲaameŋ, niŋ ali te feŋ dadaa noo la n na society kono, ali te kuma kendoo dundi noo la n na society kono, naafuloo, politikoo, duniyaa, ali njeemooyaa, wo kana tinna ali ye n na society duŋ ɲoo to. A balafaa warata baake, billahi wallahi, ali faŋo ye taa ali sii, ali la videolu meŋ ali ka i bondi, ali taa ali ye i lamoyi, i buka kuu ke baŋ? Ala ke Ala le ye de, Ala ke Kiilaa ye de, ali ka video mennu bondi. Alhaji Mohamed, Baba Jah, ali ka video mennu bondi, ali taa ali ye i lamoyi nuŋ hakkiloo la baake. Ali ye alifaa jamaa le faa maloo la. Billahi wallahi, ali ye misilime alifaa jamaa le faa maloo la Gambia kono. Ali ye misilime jamaa, jamaa baa le faa maloo la, because muŋ na ali ka kumakaŋ meŋ bondi, niŋ wolu naata ka ali jiibee, atelu be misilime diŋolu le ti, ali ka ali be misilime society le kono. I ko atelu ka sali, ali ka sunni. Ali taa la, ate faŋo, nte be a fo kaŋ ne, bari ali faŋo ye taa sii, ali la video, ali ye taa i lamoyi hakkiloo la baŋ? Atelu be muŋ ne dadaa kaŋ society kono? Ali be muŋ ne bendi kaŋ society kono? Ali taa ali la video lamoyi. Wallahi, Ala ke Ala ye, Ala ke Kiilaa ye. Ali taa ali la video lamoyi, ali la video mennu be circulate kaŋ media le kono. Moolu ka ali la video mennu lamoyi. Ali taa ali i lamoyi nuŋ hakkiloo. Ali be a loŋ na le ko, atelu be meŋ ke kaŋ, ali faŋo be a fahaamu la le. M baadiŋ, m bee le ye wo fannaa moyi ɲoo la, wo le keta fondinkewo ti i ka miŋ kumandi Jaabi Gasama, wo le ye wo kibaaroo jindi Alhaji Mohamed Dabo ye, miŋ keta komediyanoo doo ti Gambia bankoo kaŋ, aniŋ komediyan doo kote i ka miŋ kumandi Alhaji, n si a fo, Baba Jah, i ka miŋ kumandi Siriŋ Capacol, a ye wo kibaaroo jindi wolu le ka a tandi i la ko, i si i hakkiloo tu faŋ faŋ faŋ, i be kuwo miŋ to, i si wo kuwo bula, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wolu la, bari ate ye a je ko, i ka dindiŋolu karandi miŋ na, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, a maŋ ɲaŋ ke la, walla a buka society karandi kuu kende la, aniŋ fannaa jamaa. A maŋ jere diyaamoo siyaa jee, Ali si ali la own opinion faleŋ miŋ jee, Jaabi Gassama la wo kumakaŋo to, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, moo jamaa le ka wo fannaa siifaalu maa miŋ be dendiŋ Alhaji Mohamed aniŋ Baba Jah la wo fannaa to. Wo kamma la, miŋ keta social commentator doo ti, a fanaŋ ka finti waati niŋ waati, a ka yaamari jamaa jindi miŋ be dendiŋ society sambaɲaa la, a fanaŋ ye kibaaroo jindi. Wo kamma la, wo mu part kiliŋ ne ti, m be part doo kote fanaŋ lamoyi la, a ye fannaa miŋ jindi itolu moo kiliŋolu ye, walla wo comedian kiliŋolu ye miŋ keta Baba Jah ti aniŋ Mohamed Dabo, ŋa naa saayiŋ tariyaa kono, kayiroo kono fanaŋ, mbaadiŋolu. Baba Jah, i niŋ Alhaji Mohamed, ali ali hakkiloo tu baake. Luŋ be naa la, ali niyoolu be bo la ali jaatee kono, anduŋ luŋ be naa la fanaŋ moolu be ali kasanke la le ka ali bula faani koyoo kono. Duniyaa darajoo, duniyaa tiitaroo, duniyaa kintiŋ kantaŋ, duniyaa feŋ ɲiniŋ, a kana a tinna ko ali ye society dundi ɲoo to, ali ye society dammalu sobindi ɲoo la, ali nari jawoo jindi musoolu niŋ dindiŋolu kaŋ. A balafaa warata baake, sako Baba Jah. Nte ŋa a la kuma, n ka a la kuma doolu moyi, a ka n niyo koyaa baake, a ka n balafaa baake. Niŋ i ko ɲiŋ mu alifaa misilimoo le ti, a ka n baloo faa le. Naafuloo ye a tinna i ka kuma jawoo bondi i daa kono ka a fo musoo ye. Naafuloo ye a tinna i ka kuma jawoo bondi i daa kono ka a fo kee ye, ite naata loo ko ite mu misilime diŋo le ti. Wonte ite ko i mu misilimoo le ti. M baadiŋ, ali ŋa a korosi baake baŋ. Ali a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye. Nte la society mu alifaa society le ti. Lonnaalu le be n na society kono. Alifaa kummaalu le be n na society kono. Alifaa horomaariŋ le be n na society kono. Niŋ ali maŋ media diyaamoo noo, ali maŋ a loŋ ali be kuma kendoo miŋ finti la society diŋolu ye. Ali maŋ a loŋ ali be kuma kendoo miŋ fo la media kono. Ali deŋ, ŋa ali daani, ali a ke Ala ye, ali a ke kiilaa le. A maŋ ke ko ŋa ali against de, bari a balafaa le warata. Kaatuŋ ko muŋ ne mu problemoo ti? Ali ka kumakaŋ jawoo mennu fintindi, moolu le ka a lamoyi, dindiŋ le ka a lamoyi, wolu ɲanta karaŋ na atelu le la, wolu ɲanta atelu le lamoyi la. Bari niŋ atelu ka kuma jawoo bondi, atelu be wo dindiŋ karandi kaŋ muŋ kuu siifaa le kaŋ? Ali ali hakkiloo tu. Alhaji Mohamed, Siriŋ Capaculi, fo Baba Jah loŋ baŋ, ali ali hakkiloo tu. Ali ka kuma doolu bo, a maŋ beteyaa. Ɲiŋ maŋ ke forodiŋ maaɲaa ti. Ali a tu, a maŋ beteyaa. Ali ali hakkiloo tu. Society, ali ye kuu jamaa le dundi ɲoo kono, ali ye kuma jamaa, jaw jamaa le fo moolu ye, ali ye sobi jamaa le duŋ moolu dammalu teema. Woto ali be kuma wo kuma fo la, ali ali hakkiloo tu. Ali ali be kuma kaŋ fo kaŋ society le. N na kumoo, ali ali moyi noo hakkiloo la baake. Ali abaraka. M baadiŋ, m bee le wo fannaa moyi ɲoo la, wo le keta social commentator doo ti, i ka miŋ kumandi Jaabi Gassama, a ko, i si a la kumakaŋ lamoyi niŋ hakkiloo la faŋ, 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 maanaam, i ye society, walla i ye sobi jamaalu dundi society kono, walla moolu dammaalu teema niŋ fannaa jamaa be dendiŋ wolu la, comme m bee le kumakaŋ moyi ɲoo la, a maŋ jere kuu ye senkaŋ jee bayiŋ ko, komi n ka a tandi ali la ɲaameŋ waati wo waati, i ko cokoroo ka niŋ i ye a woloo daa le komo, wo kamma la, n naata kumoo moyi, ate faŋ daa kono a ye miŋ tandi wo fannaa to, n si a fo a ye video miŋ fintindi social media ka a tandi ko, i be kuwo miŋ to, i si hakkiloo tu faŋ, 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 i ye sobi jamaalu dundi society moolu dammaalu teema, sako a ye fannaa doo fanaŋ maa miŋ keta ka musoolu neŋ, aniŋ fannaa jamaa niŋ alifaalu, wo kamma la a maŋ jere diyaamoo siyaa, m bee le wo kumakaŋ moyi ɲoo la, n jikita, niŋ i ye a lamoyi, i faŋ bee taa tomboŋ na jee le, bayiŋ i ko cokoroo ka diyaa woloo daa le kono. Kayiroo kanoo fo faŋ, m bee le wo moyi ɲoo la, kayiroo kanoo fo faŋ, Gambia bankoo kaŋ niŋ duniyaa bee, m baadiŋolu.